Pieces yn Cans yma. Just vlog bach di hwn, chwm hi'n doleg. Nadolig iawn bawb! A blwyddyn newydd dda! Mae yna mwy o fideos mae wedi dod on ac o blwyddyn newydd. Oherwydd dwi fo GoPro newydd. GoPro, hi'n meddwl dwi'n gwneud mwy o fideos. A... dyna fo, chili. Dwi'n ei chi. Dwi fo hwn. Lle dwi'n cochio hwnna yn gwneud y gameplay. Dyn neu y GoPro i gameplay. A dyn... lle mae dolyg chi? Dweud yn y comment below. Ie. A hoffi fideo. Ie. Gobeithio. Gewch chi blwyddyn newydd dda. A cael llwyth o bethau. Llwyth o bethau newydd. Llwyth o bethau newydd. Nadolig llawen! Merry Christmas! A blwyddyn newydd dda! Cyn y diwedd y fideo yma, gobeithio chi wedi cael bob dim. Mae chi wedi gofyn ni sy'n cael ta! If licio fideo, subscribio i fi, Pieces yn Cans, a dweud yn y comment below be nesach chi gael. Ta!